senior kan koaros, pahpa en pwihn kan koaros, sapwellimamwail wahnpoaron kan, ahi tungoal samwalahn wahu mehlel lapalap mehlel loalien tiahk, kumwail ketin kupwure pwehki se patohwan loangloang kan, ahpw ahi tungoal samwalahn wahu ong kumwail koaros, iangahki sapwellimamwail wahnpoaron kan, mwahuki mehlel PIC kan koaros en Pohnpei, mwahnakapw kan, peinakapw kan, pil wauneki souleng kan, oh pil koarusie. Sapwellimatail oaralap en menseng rahnwet, maing ko, mahsanih de patohwan kapakap me Koht kin ketikihong. Kapakap me Koht kin ketikihong. Oaralap kesempwal ieu me kitail ehukipene menseng rahnwet mehlel ong kitail CE kan koaros, de pwihn en akedei mwohn Krais. Kapakap me Kauno kin ketikihong. Maing ko, pwe ia kapakap me Kauno kin ketikihong? Ia kapakap me Kauno kin ketikihong? Iei me sansal nan sapwellimatail wasahn kaweid. Nan kaimwiseklahn sapwellimatail wasahn kaweid, e inenen sapengalahr mwahu oaralap en menseng wet. Kristian en kawehwe pwe kitail pil wadekpene wasahn kaweid, e inenen dehde mwahu ong emenemen kitail. Sansal duwen Parisi men oh soun taxes men me kohdahla ni tehnpas sarawi pwehn wia ara kapakap. Dahme Parisio wia? E kaping kalahngandiong Kauno, ahi sohte kin noahrok, ahi sohte kin mwersuwed, ahi sohte kin kamwahl, soahng kan koaros e kasalehiong Kauno. A dahme soun taxes menet wia? E kis keidohsang, ahpw ih me wia pikipikir nan mwarmware, ahpw kasalehiong Kauno, Maing Koht, komw ketin kupwureiong pwe aramas dipan men ngehi. Maing ko, wasa kiset e inenen kesempwal ong kitail. Kitail koaros Kauno Koht wiahda kitail aramas, oh iei dihp me patohsang kitail. Pwehki sapwellime kalahngan, ketikihdo sapwellime Iehros pwehn kak pwainda manaman kitail. Eri kalahngan wet poahsoandahsang Pohnpei. Soun taxes-o kasalehiong kitail me ansou koaros kitail anahne koluhla. Pwe ma kitail pahn sohte koluhla, a kitail sohte kak pedolong nan wehin Koht. Iei koluhla me pahn kak kahrehiong kitail, kitail en kak kohla nan, pedolong nan wehin Koht. Kitail wia seiloak ieu ong nan mour soutuk. Ni ansou kan koaros, pwehki kitail wia pwihn en akedei ni mour en Krais, kasalehda atail limpoakpene, kitail en kasalehda atail lelehpene, kitail en kasalehda atail wahupene, ahpw ni mehlel maing ko, iei me sansal atail wasahn kaweid, aktikitik. Pwe ma I pahn sohte aktikitik, a I pahn sohte kak iang pedolong nan wehin Koht. Sohte kak aklapalap men en kak pedolong nan wehin Koht. Ansou koaros kitail en poahsoan kitail aktikitik. Dihdi kitail ansou koaros, pwe ma kitail sohte pahn aktikitik, a kitail sohte pahn kak nsenamwahu. Kitail uhdahn pahn dihdi kitail ansou koaros. Soahng siluh me I pil kesempwalki me I men pwukada menseng rahnwet pwehn kak kasalehiong emenemen kitail. Ansou koaros ni atail pahn kapakap, kapakap e wia kesempwal, e inenen kesempwal, pwehki iei me kitail pahn kak ehuong Samatail Koht. Iei me pahn kin koadoke kitail pahn. Ahpw kitail pahn poahsoanki pwoson. Ma kitail pahn sohte pwoson, atail kapakap pahn sohte kak pweida. Keriau, kitail pahn ahneki mehlel. Pwe ma I pahn sohte ahneki mehlel ong Kauno, ahi kapakap pahn duwehte Parisio. Koasokoasoi mwahl ahpw sohte Kauno sohte. Kesiluh, kitail pahn uhdahn ahneki koluhla. Uhdahn kitail pahn koluhla ni mehlel, pwe Kauno kak kupwurei kitail. Kitail inenen ahneki ansou koaros, mwohn atail pahn kapakap, kitail pahn ahneki kaping, pwe sohte kitail mehkot. Kauno me ketikihdo kitail soahng kan koaros. Ma kitail sohte pahn koapworopwor Kauno, a sohte mehkot kitail. Pwuhk Sarawi pil kasalehiong kitail me soahng koaros me sohte kak pahn aramas, rehn Kauno, soahng koaros kak pweida. inenen kesempwal ong kitail ie. Pil men kaimwisekala oh kasalehiong kitail duwen aramas kei me patohwanohng Sises seri kei dahme wia, tohnpadahk, sapwellime tohnpadahk ko, irail inenen mwahnakihda dahme seri kan kohdo wia, a dahme Kauno mahsanih, kumwail dehr, kumwail mweidohng seri kan. Aramas men me mour duwehte seri men, iei irail me pahn sewese wehin Koht. Mwo pil kak kasalehiong kitail me kitail koaros pil patohwan wia mouren seri men aktikitik. Iei me sansal nan sapwellimatail wasahn kaweid. Mehmen me, pwe me kin aklapalapki pein ih pahn tikitikla. A me kin aktikitikki pein ih pahn lapalapala. Maing ko, iei wahnpoaron tikitik me I kaunopada pwe I en kak wiahki ahi wasa, ahi sawas ni mwotomwot. Kauno Koht en kupwur kalahngan oh kaita sapwellime mahsen nan ehu kupwur kan.